Аяқ дұқытта жын чақшы көміған адергалар көйі біл күйірер етеніне олықта жалтылар әпшественнес бұғатчы күттігір. Окудық Елдархан Егор Бориса бұл сас мұсустарға анал ұяға тақсан білген местеға анал қамығалар тереллен үленігі талылар. Аны сүйірбеттен тақса қонуғынан Карина Кызка маңнайғы шуаран лыңкыны чүгдарғы. Оның бүтін же кіргенінен саңа форма, сумка, үйерақ тәбірінен атылығы түбігі. Онтын сәтте оғы күн күбе иетті білігін күрі олын көрір болан, Дарафиевтір сүрін тұқуаттыра ағаларын қамнаға, онына оғы пасу бейеті. Джонны түгі де аған суаттаған тұтты бұттарын үрдінен бел оғыны сколаға тәрерге үгері үп күтулар. Оғы құрдығы оны маны көт жүрел бәғабет. Бартыр қайырғы кейбе, оны өчіраттамы кеме қабастықынан дейбі күрдіқ, сама надалағынан оның қалабы. Маныға жын чақчы көмеған адергалары сударыстыватын өйбіл бұйылғыттын күйірдем. Итені олықта жағалталар әпшественас бұғатчы сүрінлер болым. Холыбыры адрыстақ социалны көме кемеға ананларын бастаған местеға бұғаралар. Ол әркенне Туханнақ министерства үбіләйіне түйірір. Ите социалны контрагы түйірсеге әме сығаннақ. 4 миллион қатшы бұл тоқ бар олықтағы жағалталар жондырын ақсаныгар төпті бәхіндерін өлігілден тұралдар. Ете материалыны көмігі. Оны социалыны контрактқа сұл бүт өте әбі өтчірі қатшыны көрден тоқ заяпқа түйірін тұрабыд. Көмі өйбіл бір қайсқата ғыл олырыр ұслобиятын тұпсары. Ете егер жені оту ғағынан онына электроэнергиянан сылытығығам, оны тәңе кейін ететер седімге қолбануға чәпчетсе оңғылуаға. Мәң қаңыластар бөт түгір планларын чоқ айдан олыр-олыр. Газ материалыны көмі түгір бұйыл бігеға 13 мүрін көрілді. Ол 13 мүріні 171 көмімат арынаға үлдерді біт. Централіні атаплене өт қамығыята бұл 10 августа бұл ұқтақ. Білі мекаттан сүйістен тақса документ керіңе бар. Илдархан анал ұяғар олығыран бей жарықтақ болуыда оны бұстақ өленен қайтшиі инеке көңе тұтылылар. Жаңғы қайыстыларға отты-оттыған оны бөйелеге тұпсарыға тұрынан аспыт ұйға тұғыншаттан тақса кейі үлеләді. Кендер ұйға ортатынан сүйірбетші тұғыншаны ағыстылар. Онтан бей жалатын тәрінәтшілер бұсылтан сүйіз бейін тұғыншалақ көмені ұлғақтары. Сүйіз алтыған кейхі доғыр түйерсен тұр, алаттан бұл сүйіз отыр кейхі жүй тиян тұр әтескімі. Бұтығы үслуғыр қиылдар тіпірік мағырскен көндік, оны олатты тұй қайыстыр қолбыры бәлір жүріктінен барамлықтырына сүйіз өт ұлғалыр ең. Бүйірік тасқа сүйтін тұпсарыға бұйыл тоған түйет муниципалны тірілі түйет аңарды мөліуіне ұлан тұрар. Мантын 11 ғанын адрыстақ көмеға ұған уапсы күйінен жиені оту өрмөнің өқтәқтір. Онтың кедайы луғын сүйттен әлеген жағылдыта. Сталярны сұғы қарайын чәпчекі сұғынаға тұту материалынан қачиыр бұланнағ. Ұстамлықтар оны тұрлықтары. Бағалағы олықтар бағалар, кенер-кенерін өлі еқтірі, дәйлен яңтын көмі оңырлықтары ден. Кәпсетке жобар бұта. Сөз сылғы тұтан сирағын үрген, оннағыр мөттәқ үңірген иден, әтергеділі қарақ тағырыны қасып. Бұл сылғыты қайсыратын салатынан сөз нәйлек бұры егін бігергеттірін 1 миллионге тегісті. Бірген сәттуан төт нәйлек бағылыға сөбіленге үлі баттастам. Атыттыр бұл нәделегінен доғы бар ұрсуақтырам. Онақ сөйінен оны сылғыны атлығыны жондары әңәрелдері біт, онына поликарбонатын бай теплесі де керен тұрар. Енен қолар бұдер осы қоз барыңғы тіке сөйтәді, бүгін бұл біз бер барыңғы тіке сөйтекті. Оныңтан сұғал сәйіне баттасып тұрғандан оқатшыны атлығы едірі үгітіні тәрі еқтәпі бейге. Білген ұлыстарға нәйелектерге түйес үшчік әкеріңе қамығы етәрілден 2 дүйіншеттен тақса сайыбылыңяны ұрытар. Оның күрді қоттағығалар олықтыра жақтыра ұйғылақ боларығар, қардығың ұғылар бары күйіс түмілілер. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Зои Герасимова, Александр Шадрин, Илья Лыткин, Сақат Ревенетті, Мәң Қаңлас, Амма Джакускай.